Lah payah itu sorang nyo nak. Ndak babaliak dari rantau urang nak. Baliaklah ka kampuang nak. Caliak induak urang nak. Lah lamo kalian ndak tabaliak nak. Ko, ko damam, damam sorang. Ko tak lagi urang makan, nak makan, induak anak. Nenek, oi, baliak nak. Kalau baliak, kena lempek oleh kalian nak. Sampai tadi kayo dak ado tibo kalian nak. Eh, ibu malang nan baranak. Malang nan baranak lah tingga sorang badan nyo nak. Babaliaklah nak, oi. Urang ka rayo nak. Apo nak? Mambuek kue rayo nak. Iyo, mambuek kue rayo. Dak baliak anak lah. Dak baliak anak ambo lah. Urang ka rayo bisuak, Mak. Yo, tembak tu, Nak. Ndak. Lah lamo lah, lah baliak, buek ambo dek. Iyo lah, kalau rayo bisuak. Iko lah ompek kali rayo dak lah babaliak anak ambo lah. Ari betu dak batalepon. Dak ado pandai manalepon ambo dek. Ilah, bara ka ibo ati dek, urang bi baliak dari rantau, awak dak pulang. Kok lai tadonga sawo dek lai ka ambo imbau. Eh, Jamiin, baliaklah, Jamiin. Lai ibo ati ambo dek inyo lah lamo lah baliak lah tadonga. Ambo ka inyo, Ilah, lai dak sakik awak tingga. Iyo ko manggari dak tolong lai lah sakik-sakik badan ambo. Ilah, poilah mintak ubek. Dak tolong ka doktor. Eh, ilah ibo ati lah bara urang anak di rantau. Nan batigo, lah batigo di rantau. Dak ado baliak sorang malam. Ado nan baduo ka Imbo Godang mari dulu dari makan di limau. Eh, ilah ayah lai dah. Eh, itulah si Jamiin, si Jamunar, si Tarikam, cie. Lalu, ko mato dak ado nampak leh. Mano ka mancaliak, maimbau ambo saran dek. Ini, ilah ko kan dipondam lah. Dak ado nampak dek ambo. Yo, Ica, siapo? Ah, si Panya, ah, Panya. Oh, si Panya, dak nampak dek ambo, dek ambo, dak nampak, ah. Kalau terayu, eh. Pikiran tu anak dak baliak, deh. Ibo ati dek urang ka rayo. Iyo, dek, dak ado nampak anak ambo baliak. Eh, ilah, apo jo ko urang sabolah rumah ko, sonta nasi ko, ka dak bisa masak, ko dak nampak. Dak ado nampak, dak bori, dak ado lai, lah payah awak iduik sorang. Eh, yang rumah, anta nasi lah sabilang ka sabolah ko. Lah payah iduik. Agiah-agiah lah sagaleh, marah pulang. Lah lamo lah baliak anak ambo. Lagu ilala si anam. Ah. Mangaluan dia, lalu turun-turun dek tu. Sikut, sikut. Eh, Ibu, ka ditolong, piti dak ado. Lah lamo. Oh, oh. Oh. Alah, dak tadongo talingo lah pokak. Ditolong pitih dak? Ya. Dicubolah manyulam boyek urang. Yes. Wo. Oh, wo. Wo. Salam boyek nak duo tekong, wo. Oh. Lai nyak Uwo Marinam lu nak makan, leh. Uwo Marinam tingga sorang, anak tak ado baliak rayo lah ni, nah. Iyo, tak ado baliak lah, ampek kali rayo tak ado baliak anak lah, maratok-ratok sorang, eh. Marinam apaan? Aduh, dikecek ni, jo idak tadi ah, salah. Ko pandai mangecek. Eh, Marinam, Marinam apaan, cek jo. Cek jo. Kapal lah di si kapal dah, kayo baboyang. Oh, tu nyo, nyo lah, nyo lah boyang. Dah, tu lah. Tu boyang. Aku ni balik tu. Alah, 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 alah. Alah, alah, tak ada ibu. Ah, kau lah dapek boreh saketek, anjing. Kawan-kawan kan dia. Oh, Marinam. Oh, nyo di lua. Oh, Marinam tadi mano, Bang? Nak mandi, eh? Yo. Ah, apo ado lagi saketek, ni, wo? Yo. Jadi tanah, ah. Yo. Bapak, ya, gaek mandi. Tolong mandi. Alah, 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 babaliak lah nak, oi, dak tabatu di ande buntuik iko lah nak. Lah payah bajalan ande nak, bagosok-gosok kini nak. Babaliak lah nak. Dek lah payah ande tingga di kampuang ni nak, oi. Ande nak. Ayo, badan togak. Oi, siapo tu? Lalu manampak lah payah gaek. Apo tu? Eh, lah, togak lagi ka. Leh. Allah. Huh. Babaliak lah nak, coliak lah induak lah gaek lah. Deh, Allah. Auh. Deh. Deh. Apo nan nonton urang tadi tu, dak jadi di talingo ambo teh. Deh. Alah. Ha. Alah, mato lah kabua. Neh. Ah, nah, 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 nah. Eh. Eh, ya. Lah. Terima kasih banyak, nah. Lah makan boreh ka Uwo. Eh, terima kasih banyak, nah. Lah sayang urang ka ambo.